Imaynalla ancha munasqa wayqe panaykuna, noqa kani Cipriano Rudy. El día de hoy les traigo un oración de Padre Nuestro en quechua y en español. Vamos a comenzar. Ya, ahora sí vamos a empezar aquí en quechua. Yo sé que no puedes decir mucho, pero aquí te voy a enseñar. Y tienes que escuchar esto, lo que voy a decir varias veces para que tú puedas aprender. Comencemos. Taytanchispaq mañakuynin qhichwa simipi. Hanaq pachapi kaq yayayku, sutiyki ch'uyanchasqa kachun, reynuyki hamuchun, munayniyki ruwasqa kachun, kay pachapipas hanaq pachapi hina. Kunan p'unchay sapa p'unchay mikhuyniykuta quwayku, huchanchiskunata pampachay, imayna nuqaykupas manukuqninchiskunata pampachayku hinata. Ama wataqayman pusawaykuchu, mana allinmantataq qispichiwayku. Amén. Añay video qhasqaykimanta chayka. Si les gustó este video, pues suscríbete y activa la campanita de notificaciones.